Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali teman-teman dengan saya admin dari channel Santoso MBber dan Mr. Grade ya. Langsung saja teman-teman, request dari kalian di WhatsApp ya. Live di musola grogi pilek bos. Anak yang nomor 2 tumben juga ikut malah ngurusoi atau ganggu. Tolong bantuannya bos, cara ngatisnya gimana? Allahumma ahyina bil iman. Tadi yang salah. Dari siang aku hafalin terus nadanya biar lancar, malah grogi bos. Padahal biasanya tidak grogi loh bos. Untung tadi jamaahnya udah banyak, langsung komat aja aku bos. Biasanya durasinya agak lama bos. Sekali-kali bantunya bos, cara ngatasinya suwun. Ya ini teman kita ya teman-teman, ada yang nanya dia itu pilek ya, pilek sama grogi itu dredeg, gemeter, ngompol, tapi jangan ngompol ya. Kalau di masjid tidak boleh ngompol. Makanya saya sarankan kalau sebelum azan sholawatan di masjid puji-pujian, kalian kuras dulu air kencingnya dengan cara dodok atau jongkok, lalu kalian garuk-garukkan atas pantat ya. Atau cara bahasa Jawa niki atas silit ya. Karena apa? Karena tujuannya itu untuk menguras air kencing teman-teman ya. Perlu kalian ketahui bahwa untuk menguras air kencing supaya tidak netes, itu garuk-garuk pantat kalian ya. Artinya di atas bokong loh, jangan menggaruk di bokongnya, itu nanti lecet ya. Kalian garuk aja di atas bokong, garuknya tuh pelan-pelan, nanti keluar sisa-sisa kencing itu. Kalau nggak percaya dicoba saja, kalau nggak percaya. Saya juga gitu teman-teman ya. Oleh karena itu, untuk mengatasi grogi agar tidak ngompol, lakukan seperti itu. Lanjut, mengatasi grogi yang selanjutnya gimana? Kalau saya pribadi, sholawat atau adzan yang pelan-pelan. Nah, misalnya kalau adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu kan pelan kan, tidak usah gugup Allah berlobar. Nah, tidak boleh. Kalau itu nanti kalian kemakan gugupnya, itu malah menjadi kacau kalau adzan ya. Kalau semisal puji-pujian seperti contoh Rabbana dzalamna, Rabbana ya Rabbana, pelan-pelan seperti itu. Tidak boleh Rabbana ya dzalamna, jangan kayak itu. Karena semakin kalian cepat-cepat, nanti kalian kemakan gugup, itu malah menjadi kacau balau. Rabbana atina, pelan-pelan. Itu cara mengatasi grogi ya. Lalu ambil nafas dulu. Maulaya sholli wasal. Nah, itu pelan-pelan. Itu mengatasi grogi. Lalu tadi ada yang nanya, anak-anak yang nomor 2 tumben juga ikut malah ganggu. Oh, ini berarti untuk cara mengatasi bocah-bocah atau anak-anak yang lagi di masjid ganggu kita, kita bilang sama anak-anak itu, sekarang. Nah, bilang seperti itu teman-teman. Neng jangan lupa mic-nya dimatikan dulu ya. Karena kalau kalian muni malah nih, tapi mic-nya enggak Anda matikan, nanti suara yang itu masuk ke mic, masuk ke speaker, masuk ke salon, dikrungokno wong akeh isin ya. Oleh karena itu, kalau mau bilang sama anaknya, itu matikan mic-nya dulu. Atau kalau tidak, kalian cuek saja teman-teman. Artinya kalian tetap selawatan, biarkan anjing menggonggong ya. Maksudnya itu biarkan bocah itu ganggu kono, kalian tetap puji-pujian selawatan. Malah keras, maulah kok andengin kalian atau di sebelah kalian masih ada bocah yang ganggu, tambah keras, maulaya sholli wasal, seperti itu, keras banget, cuek. Anak-anak yang ada di sebelah kalian tuh cuek ya. Itu kalau saya. Nah, kalau kalian gimana? Sumbang komentar kalian, sumbang tips dari kalian.
dengan cara berkomentar di bawah. Mungkin bermanfaat bagi yang lain dan bermanfaat bagi saya pribadi. Kalau saya pribadi itu tadi, yang pertama, diam. Yang keduanya, cuek, malah semakin keras. Itu kalau saya. Lalu dari siang aku hafalin terus nadanya biar lancar, malah grogi. Ya memang seperti itu teman-teman ya. Kadang kita di rumah sudah hafal, sudah lanyah, tapi ketika di masjid malah lupa, grogi, redek. Nah terus gimana caranya? Caranya bawa buku, tulis. Karena apa? Karena kalau grogi itu lupa hafalan kita yang ada di masjid, yang ada di rumah, yang kita hafalin itu toh ketika di masjid itu hilang kabeh, hilang semuanya, lupa. Maka dari itu atasi dengan cara kalian nulis puji-pujian itu, sholawatan itu kalian tulis di buku atau kalian bawa HP. Karena saya sendiri kalau pujian tuh bawa HP teman-teman. Saya taruh di lantai, lalu saya dudukkan puji-pujian sholawatan, duduk. Itu akan kelihatan kan, tagnya, liriknya kelihatan di HP. Atau pakai kertas ditulis seperti yang awal tadi saya bilang, nggak apa-apa. Lalu padahal biasanya tidak grogi loh bos. Ya memang padahal kadang-kadang kita nggak grogi, tapi pas grogi ya grogi wae gitu bos. Makanya kita harus siap sedia, siap kertas atau HP ya. Lalu untung tadi jamaahnya udah banyak, langsung komat aja bos aku. Ya itu kalau komat. Tapi kalau belum komat gimana? Seperti contohnya waktunya maghrib, waktunya ngisa, belum waktunya komat gimana? Makanya saran saya, sholawatnya, puji-pujiannya tuh pelan-pelan saja. Atau imam kalian tuh lelet, tetap pujian sholawatannya tuh pelan-pelan saja, itu lebih saya sarankan. Jangan kesusu, jangan cepet-cepet. Ya Rabbi bil Mustafa, nanti menggeh-menggeh kalian tuh ngos-ngosan. Pelan-pelan saja ya. Terus biasanya durasinya agak lama bos. Ya memang kadang lama, kadang cepat, ya tergantung waktunya. Maka dari itu, boh lama, boh cepat, kalau selawatan pelan-pelan saja saya sarankan. Seperti contoh seperti ini, mau langing, ya rapopo, langsung komat aja. Karena pujian kita, selawatan kita itu tujuannya untuk menunggu imam. Udu selawatan saenake dhewe. Kalau sudah waktunya sholat ya komat. Robbana ya nging, ya wes mandek, berhenti, langsung komat. Tapi kalau saya selesaikan dulu sampai lafadz yang kiranya cocok untuk berhenti. Seperti ini, mau langing, saya lanjutkan seperti ini teman-teman. Maula ya sholli wa salim daiman abada. Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah, komat sampai selesai seperti itu. Artinya lafadznya saya selesaikan dulu meskipun cepat. Robbana ingin, Robbana ya Robbana dzolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Saya sepetin seperti itu baru komat. Itu kalau saya. Nah kalau kalian gimana? Komentar di bawah ya. Sekali-kali minta bantuannya ya bos, cara ngatesinya suwonnya itu tadi saya sudah bantu Anda kan ya. Kalau saya seperti itu teman-teman ya. Pilek yang pertama, pilek belum ya? Oh ya, untuk cara mengatasi pilek, batuk, adzanlah, puji-pujianlah dengan nada yang rendah. Seperti contoh adzan, Allah Akbar salah itu. Wong pilek kok batuk kok tinggi gimana? Pilek kalau batuk, pilek sama batuk kalau mau adzan nadanya yang sedang-sedang saja teman-teman. Jangan kerendahan, karena kalau kerendahan nanti akan mancing batuk itu. Karena saya sudah mencobanya, mencoba nada tinggi batuk, mencoba nada rendah kerendahan batuk. Robbana la ilaha. Nah seperti itu teman-teman, hasilnya batuk. Atau ketinggian la ilaha, batuk juga kan. Makanya yang sedang-sedang saja, la ilaha illallah, tapi yang nadanya pelan-pelan,
Jangan kerendahan, jangan ketinggian. Kalau bisa mulutnya nempelkan ke mic supaya suaranya itu keras. La ilah itu la ilaha illallah, itu dekatkan dengan mic, itu nanti akan keras suaranya. Karena Anda kan batuk pilek, makanya dekatkan suara kalian di mic supaya kenceng suaranya. Oke, itu cara ngatasinya teman-teman ya. Jika masih belum paham, silahkan komentar di bawah. Semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.